ាក់ស្ដែងឥឡូវយើងចូលចំណុចរឿងក្របផ្ទុះនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងដែលពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងខេត្តកំពង់ស្ពឺថ្មីថ្មីនេះខ្ញុំចង់ឲ្យលោកសច្ចៈយកចំណុចហ្នឹងមកបញ្ជាក់បងប្អូនឲ្យប្រៀបធៀបទាំងអស់រឿងបញ្ហា professional មុខជំនាញស្អីទាំងអស់ដែលនៅក្នុងប្រទេសគេយើងឃើញថាគេត្រូវការមនុស្សមានចំណេះដឹងទីផ្សារពិតប្រាកដហើយអាហ្នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យប្រទេសគេរីកចម្រើនគេមិនគិតថាអ្នកឯងមានទ្រព្យសម្បត្តិអត់ទ្រព្យសម្បត្តិទេសំខាន់អ្នកនឹងមានចំណេះដឹងទីផ្សារពិតប្រាកដអាហ្នឹងហើយដែលនាំឲ្យប្រទេសគេទៅថ្ងៃមុខក្តីសង្ឃឹមថ្ងៃអនាគតរបស់ប្រជាពលរដ្ឋគេគឺមានជានិច្ចណាដោយឡែកនៅកម្ពុជាបើយើងប្រៀបធៀបរឿងនៅខេត្តកំពង់ស្ពឺថ្មីថ្មីនេះដែលតាក់ទងនឹងក្របផ្ទុះនេះបើយើងដឹងថាវាសិតតែជក់ជក់ពាក់ព័ន្ធនឹងរឿង professional មុខជំនាញអីទាំងអស់ដែលត្រូវការទទួលខុសត្រូវណាមិនមែនយកមនុស្សអត់មានមុខជំនាញទេគ្រាន់យើងដឹងច្បាស់ថាក្របផ្ទុះអីទាំងអស់ហ្នឹងបើយើងរៀបរាប់ឧទាហរណ៍តាំងពីមីនអីតាំងពី30ឆ្នាំមុន40ឆ្នាំមុននៅប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងនៅតែដើរជន់ផ្ទុះដដែលក្របវាមិនដែរស្អុយទេណាហើយអាហ្នឹងវាត្រូវការអ្នកមានមុខជំនាញច្បាស់លាស់ណាទទួលខុសត្រូវណាអត់អាចទៅនិយាយថាចៃដនអត់អាចទៅនិយាយថាអូដោយសារអាកាសធាតុក្តៅអីមិនអាចទៅនិយាយអញ្ចឹងបានទេមែនមិនអញ្ចឹងមែនទេព្រោះបើយើងឧទាហរណ៍មីន30 40ឆ្នាំមុនប្រជាពលរដ្ឋនៅដើរដាច់ជើងឡើយតើនៅស្រុកខ្មែរយើងដើរជន់ដាច់ជើងណាបាទអញ្ចឹងថាអាតកតនឹងក្របផ្ទុះនេះនៅបញ្ហានៅខេត្តកំពង់ស្ពឺនេះគេថាអឺដូរក្របចាស់នឹងមកទុកមកក្នុងឃ្លាំងអាក្របថ្មីយកទៅដាក់ណាគេគេថាដោះដូរចោះដោះដូរឡើងណាអញ្ចឹងខ្ញុំឮអ្នកកសែតនិយាយអញ្ចឹងតែវាចម្លែកមួយទៀតពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងហ្នឹងខ្ញុំបានឃើញនៅក្នុង YouTube ហ្នឹងពាក់ព័ន្ធអ្នកដែលរៀបរាប់និយាយបញ្ហារឿងហេតុអីបានផ្ទុះហ្នឹងគាត់ថាគ្រាន់តែបើកទ្វារឡានមកវាផ្ទុះណាអញ្ចឹងតែក្តីសន្និដ្ឋាននៅរឿងទាំងអស់នេះឥឡូវហ្នឹងក្នុង YouTube ណាអ្នកនិយាយហ្នឹងលុកចោលបាត់អស់ហើយអត់មានឃើញឲ្យតទៅទៀតទេអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងនេះខ្ញុំចង់សួរលោកសច្ចៈដែរធ្លាប់ធ្វើប៉ូលីសធ្លាប់ធ្វើអីហ្នឹងកាន់កំភ្លើងកាន់អីហ្នឹងយើងដឹងច្បាស់ថាអ្នកដែលកាន់កំភ្លើងឬកាន់អីទាំងអស់ហ្នឹងសិតតែស្គាល់ឈ្មោះស្អីស្អីទាំងអស់ហ្នឹងកាន់កំភ្លើងអីស្គាល់ឈ្មោះហ្នឹងអញ្ចឹងចុះចំរំអ្នក professional ដែលមានមុខជំនាញច្បាស់លាស់មានចំណេះដឹងទៀតគាត់នឹងឃើញឃើញក្របហ្នឹងគាត់ដឹងគាត់ឈ្មោះអីគាត់ដឹងទៀតឃើញអញ្ចឹងគាត់ professional បានន័យថាគាត់មានចំណេះដឹងពិតប្រាកដណាទទួលខុសត្រូវកន្លែងហ្នឹងពិតប្រាកដណាណាអញ្ចឹងអាចំណុចនេះតើលោកសច្ចៈក្នុងនាមលក្ខណៈដែលជាអ្នកធ្លាប់ធ្វើប៉ូលីសធ្លាប់ធ្វើអីហ្នឹងហើយបើយើងនិយាយថាធ្លាប់ឃើញកំភ្លើងអីទាំងអស់ហ្នឹងតើលោកសច្ចៈយល់យ៉ាងម៉េចដែរអាបញ្ហាអឹងក្របហ្នឹងដែលបើកមកផ្ទុះនេះបាទបាទកន្លែងនេះខ្ញុំមិនហ៊ានថាខ្ញុំមានជំនាញអីទេប៉ុន្តែកាលដែលខ្ញុំនៅក្នុងអង្គភាពនៅក្នុងកាទាយខ្ញុំឃើញការរៀបចំទុកដាក់ក្របហ្នឹងគឺមានតាមមានសម្ដាប់ធ្លាប់ណាស់ដូចជាកំភ្លើងភាគច្រើនគឺយើងមានដាក់បញ្ជូដូចដូចយើងដាក់នេះអញ្ចឹងណាបាទបើបងបាទសម្ដាប់ធ្លាប់បាទនិយាយទៅដាក់ដូចដូចគេបញ្ជូបញ្ជូអញ្ចឹងណាហើយភាគច្រើនបាទភាគច្រើនគេមិនសូវជាឲ្យកណ្ដុងកំភ្លើងហ្នឹងឡើងទៅលើទេហើយរាល់កំភ្លើងទៅអត់ដាក់ក្នុងឃ្លាំងគេទៅដោះទូសៀចោលដោះទូសៀចេញអត់ឲ្យមានទូសៀនៅក្នុងហ្នឹងទេអានឹងអញ្ចឹងនេះដាក់ទូសៀបាទអញ្ចឹងហើយបើនិយាយអំពីមានបេបើបេណាដែលគេប្រពាក់ដាច់ខាត់បេទាំងអស់ទៅដោះដោះក្បាលគ្រាប់ដោះដោះអីចេញអត់ឲ្យមានទេដាក់នៅក្នុងហ្នឹងអត់ឲ្យមានប្រពាក់ទាំងអស់បាទហើយបើដោះហើយគេមានឡាំងយើងមានឡាំងដឹកខ្មែរយើងតើមានគេហៅថាឡាំងគ្រាប់ឡាំងគ្រាប់លោកប្រសិទ្ធមាននិយាយហ៎បាទបាទអញ្ចឹងគេដល់ឡៅឡាំងបាទគេដាក់ឡាំងគេមានឡាំងហ្នឹងគេរៀបមកគ្រាប់បេហ្នឹងគេដាក់បាគ្រាប់ហ្នឹងគេដាក់រៀបមកឡាំងមកឡាំងមកឡាំងអញ្ចឹងទៅហើយបាទហើយដងបេហ្នឹងយើងដាក់មកជូមករៀបវាទៅដោះចេញអស់ហើយនិយាយអំពីគ្រាប់បែកក៏បៃធម្មតាវាមានកលឹះវាដូចតែពួកសោយើងអាក្លោកងាប់វាអញ្ចឹងណាយកតតយុទ្ធទីទៅបានបានវាកលាស់កាយមកវានេះបាទហើយឬក៏បៃអីក៏ដោយវាសុទ្ធតែមាននៅក្នុងឡាំងវាទាំងអស់អត់មានឲ្យនៅក្រៅទេបាទហើយគេហើយដូចមីននេះក៏ដោយ
mìn bật mìn tòa mặt đá bia ắt mìn đôi tập lương ấy bị quá bên đây chậm hiên ba cặp bọc bị cù bị tới mìn bị bọc bị ba bị màu mà chẳng chẳng cả nào đặt lơ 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 từng ngón cô việc cô bị ai tới chỉ từng ngón mũi thưa ông mìn việc tu đại chẳng kề riệp mìn kề riệp kề thưa kề mìn và đắp trop kề mìn đắp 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 nặng nơi kề đôi dương đắp mà trop chẳng hay đắp mà trop nó kề đắp co xây mà biết đắp lơ lơ địa tiệt đắp bay cà bìa anh đang kia thì chơi ông pin bật chạy cái tên này ca riệp chậm còn bật tai đắp bay mưa từ than đắp hiệp đại tụ cọp đại đại cái bằng hai mưa nước trong mưa khơi ca riệp chậm tụ đắp cọp nắng cứ ắt miên chậm liền tai mà đòn hay biết bằng hai cho ban tha bóp tì con phun pin chim sẻ con cầm lăng và đá bảo bút tai bằng năm chưa tha cầm phương thông thông tầm nước tầm nước á cầm chưa tha kia tiếp tục đặt trong trời rồi cái miếng cả lại anh kia cà phê trong trời và tai ní buộc một tay vô thia nơi ta mua được tháng đấy cầm chưa tha buộc quạt nơi miếng cầm rạch hai tham miếng chầm miếng bà dân thì quạt miếng chầm miếng cũng đôi lúc bị sát tha chứ tụ bây chỉ quạt nó sỏi quạt nó khôi căn ta khôi căn ta phải giặt bóp ôn mưa miên khơi kê tật đo miên tụ bây chầm miên nâng đo mà mình toan tu đấy cái thử phải giặt cái tật đo cái đo thon thon cái lực mà thon thon kê cái phải giặt phải giải nhé hay cái cáp biết kim mình ao được nhưng được bay hay kim mình thưa thôn tay thôn trường đi mà chăng bây giờ đi mưa quạt đất ai tầng lan hay miên quạt thôn tô thôn thôn hay đã cô lưu khi đó ắt miên cái hai tha sao bắt tập tiếp sao chăng nếu cứ chia cầm hoa và chai cái tê hay co chia cáp bằng hai tha con cầm lăng vô thia đại nơi tam là món nơi miên cầm rất là lâu nơi miên cầm rất nơi miên cái hai tha sao mắt tập tiếp nơi stư là lâu không cả cục luôn à này cái này nơi miên cầm rất nơi stư đòi sái ở luôn sự chậm nhưng đang sẽ bây giờ đang biết đâu xa ta ca tập tua khâu tới nâng dây chạm tới kê mật ban kê tha kê cùng rừng cái bụng răng ở miền sao mắt tập tiếp bắt tay thiết bắt tay việc toàn là to là cái hướng chắc mà những đăng tha và lâu nữa con kia lang tam chuyên khó đó quanh chả cáo nè bà rương đi không tốt ai bom ôn thưa ca bị cha là na luôn ai tới không tốt ai bom ôn kết luôn ai tới bà hơi tam bất không mưa tới bia hạ bay đôi chỉ trong bằng hai nhà bay mũi ao dương đằng đôi bom ôn ban khơi nhá đôi lúc bị sát ban lớn ha lán còn là bao thuyền mất tục nhóm đôi chia mình toàn từ tua dọc bàn thì ha bật thuyền một tú bật cái lại nè bật cái lại từ công lại ba lán đôi chia mình bàn tục từ đó cọp thì mình chẳng thấy bà sân chơi bà bị cào bị cói bờ của à lan từ mấy tấc của lan ấy việc bà của à biên biên à cầm rộp cô mắm việc bà à trùng vía nè bà trùng vía à nắng bà tay biết mình toàn đo thằng nào tha tháp tu thì anh ấy chỉ buộc trong cho mình toàn đặt mà bắt tay bờ sân chỉ ai tu bia đôi dương dễ trong việc đẹp con chỉ mui là bật chai cái tên này ca cụp cồn đào xa ấy đào xa tay bà dương đăng bà dương trao tuần lư cầm đại thứ ấy khi ông thà đang việc chỉ phe rồi tự nhát đại thua ở quạt tu đai của panna cái đâu anh ấy chỉ buộc nhóm ấy này tu đai của panna lấy ba mình chưa bom ôn vô vô crop vô đặt cái lại tầm đầu đầu cũng đặt đầu đầu là hốt đầu mà liên on xa xây nhà nông việc của bạn tụt tôi đặt ở tháp bom vô đặt cái đầu cô việc của bạn làm tu này ta đi nay càng ca riệp trong cuộc nó bị ai thua đúng trong gì mà chẳng bực ba bì một số slam mà chúng ta tới việc ai là ở bục nâng à na mũi việc tu rứ mũi cô đôi giờ với đại lục và thiên xong là si miên chỉ ca riệp trong bị cho lần này và đã bảo bút nam mũi đam bay thưa ở miền bắc tây nam đang cao lớn nè đam bay cầm riêng cầm hai tay từ cô hốn của tháp bàn tam bập bẹ cả bằng chia nam mũi chỉ tê lê nam mũi của bàn anh đứng bao nhiêu ai từ lư ca cục cốn bia bia ai từ chân nhóm tháp phía rồi từ hàng đứng việt nam chiến thuận tha bây đại ca hết bây đại ca hết không cơ tha hàng tia bánh thang tia say há đấy cứ tha miên ca phây miên ca prui bà rõm á ba miên ca prui bà rõm á hãy dừng mơ khơi phê đạc cát hai đăng tiết đài miên bệ thị bôn con tốt đài bắt bắt bóng chỉ vấn đăng tiết
คือคนแบบไหนอัดมาแต่โจรวมตีเอาบรรทุกนั่งดับบรรทุกนั่งแต่เอาคังเลยยี่สิบห้าตีนะตัวเธอเฮ้ยการทำเปียกปอนจมูกนั่งลุยบูสลบโจบูสลบล้างไอโตโจเตอร์มันเนี้ยใบมือนเดือดละบุญมือนเดือดละยมกระทาบาปุกวัดมีนอัดดำกับเตะนะปุกครูซากองตัวไปนะกดหนึ่งกดได้กระทาอายุชีวิตกรมครูซากดมุ้ยวิ่งมันกูนักบาปนั่งดิปัตย์เบอร์สันเชียบานแม่นขยมกระทาบอมโอนกูแต่สบายจะเตอร์ให้ออกคนกีเตอร์บานใบมือนมาครูซาจัดบุญมือนมาครูซาจังนะดำไลอายุชีวิตกับบอกกรมครูซาบอมโอนนั่งบานปนนั่งจัดตัวกับสำนักง่ายตามปัตย์วิ่งอัดบานปนนั่งดิแฮทไอรวบบอมโอนซัวกองตัวนี่มวยนี่มวยเยอะนะเอาแต่ปีกับจอหลังบอมโอนชีวิตมวยนี่คือแหลกมองดับใบแต่โกลหุ่นยังมีในท่าชีวิตบอมโอนด้วยเสมียไหมนะเนี่ยกองตัวด้วยเสมียไหมนะคือมันลำไส้เท่านั้นเนี่ยมันจังยังมันก็เอาบุญมือนึงจับตรงท่าบอมโอนสำนักเลยเนี่ยน้ำเย้จังมองน้ำเย็นเย้จังมองก็เอาบุญมือน้ำตาอ่ะน้ำเบอร์สันจะบานมันน้ำท่าสำนักแต่บอกอัดบานเท็จอันนั้นคือมันดังเลยปไตบัดเหตุปัดบอมโอนครูนไอครูซาครูนไอนั่นตัวสกอนขยมเธอกองตัวตัดยาตัดขาดกาเปียตะโกนหุ่นเนี่ยจังมีนับชีวิตมวยนั่งเล่นสมบัยกรมทางล้อยตาแต่ลุยตาบุญมือนสมบัยแต่ลุยตาหมาปอนนั่งก็บอมโอนอัดเถิดกาเพราะชีวิตครูนไอเถิดกาอะไรแบบจังจังขยมท่าสำนองตะกี้เอานั่งบอมโอนสบายจัตเตอร์นะดีดีเตอร์ไฮโยเตอร์โรซีโรไอเตอร์ตัวสลับครูซามวยปีเนี่ยนั่งเบียร์มันจะปั้นยังไงอยากจะปัญหาเลยอันนั้นย่อมเยอะแต่ป่วยตลอดขมายืงนะมีเหมือนทำแต่ปัญหาดูปิดสัตย์ไอ้กันเมื่อการอันนั้นกองตัวผ่องเจ้าตัวงอมาเป็นชีพประรดการสลับนั่งกอดปิดดูนะเกี่ยวเอาเหมือนเนี้ยมาป้อนเอาเหมือนเนี้ยปีป้อนนะบัดหมดชั้นเลยมาตอนไงต้องบัดหมดชั้นนักนึกเกี่ยวเอาแต่โจชน้ำสบายต่อต่อเทียดตื้อนักเกี่ยวเอาเสร็จซ้อนต่อเพียบซ้อนต่อเพียบต่อต่อเทียดตื้อหรืองาขู่ซางงอไปงอไปเกี่ยวทางเต็มแล้วไอ้เต็มยี่เถอะไอ้บ้านประชาชนไอ้มันยอันนั้นจะรักขมายยืงแต่รักขมายยืงคือแต่ปันนังคือแต่ปันนังจังไอ้บานยำทาขยมมันจ้องเนี่ยยี่ปีเรื่องตีขนมระบกันนะปะปีจุนแบบทานนี่คือจะกล้ากับเรื่องกับให้ในขนมตีขนมกันนะปะปีจุนโรเวียงกรมเตี๋ยบังให้หนึ่งแต่โกหนรวบบอมโอนแต่ดังทานในขนมกันละแต่สารุปเพียบนี่คือคนเหมือนไหนบานบังหางคลุ้นปึงไปแต่เลือดจันจังส่องหายตึมนู้ยวนกบาลหายติบันตะดอประเทศยวนตะคือการประเภทสาคะได้เหมือนจังจังบาลบังแฮงถ้าเรื่องนี้วิศีจําเรานะปะตาខ្ញុំตุบใบจิខ្ញុំព្យាយាមចង់និយាយទៅដល់ចំណុចហ្នឹងក៏វាអត់ប្រយោជន៍ដែរក៏វាអត់បានការដែរនិយាយរឿងនិយាយហ្នឹងបានប្រយោជន៍បានការអីបើបងប្អូនអត់យកចិត្តទុកដាក់បងប្អូនអត់ខ្វល់ប៉ុណ្ណាតែនិយាយធ្វើអីណាអាហ្នឹងខ្ញុំនិយាយតាមត្រង់មកនិយាយធ្វើអីប៉ុន្តែអានេះគឺជាសញ្ញាមួយចង់ប្រាប់បងប្អូនថាគឺជាការគម្រាមកំហែងមួយរវាងតកោហ៊ុនហើយនឹងទៀតតកោទាអាហ្នឹងចឹងហើយអ្នកដែលរងគ្រោះឃើញស្រាប់ហើយគេគម្រាមកំហែងគ្នាគេសញ្ញាគ្នាគេសក្ឫតដាក់គ្នាគេចលោគ្នាគេញាក់ភ្នែកដាក់គ្នាអ្នកដែលងាប់គឺគូសាបងប្អូនហ្នឹងឯងអាហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងចោះសម័យសម័យទៅថ្ងៃអនាគតទៀតមើលពេលដែលគេលេងគ្នាមកក្តាំងមែនតើអ្នកដែលងាប់ពិតប្រកបនោះណាគេគឺប្រជាពលរដ្ឋអាហ្នឹងជួយមិនបានទេខ្ញុំប្រាប់ថាជួយមិនបានទេអូយើងបានប្រាប់វិធីជួយប្រាប់វិធីឲ្យនិយាយគាត់អត់និយាយឲ្យធ្វើក៏អត់ធ្វើផងណាអាហ្នឹងអញ្ចឹងគាត់សង្ងំយកទៅសុកណាគាត់ថាគាត់សង្ងំយកទៅសុកក៏បានថាគាត់ជួយប្រាប់ក៏បានប៉ុន្តែយើងអាក្រៅខាងក្រៅនិយាយវាអត់មានប្រសិទ្ធភាពទេបាទអត់មានប្រសិទ្ធភាពអីទេអត់ទេចឹងអញ្ចឹងខ្ញុំគាត់ចង់ប្រាប់ថាបើបងប្អូនសប្បាយនឹងរស់របៀបហ្នឹងអត់ទ្រាំរស់របៀបហ្នឹងអានឹងបងប្អូនទទួលយករឿងនឹងចឹងទៅប៉ុន្តែខ្ញុំគាត់ប្រាប់ថានៅមានតទៅទៀតនៅមានតទៅទៀតបងប្អូនចាំតែមើលទៅណាអានឹងខ្ញុំគាត់ថាប្រហែលតែប៉ុណ្្នឹងទេបាទលោកសិតមានបន្ថែមចាស់អរគុណច្រើនសំណួរវិទ្យាបានឆ្លើយនេះខ្ញុំក៏មានចំណុចគ្រប់គ្រងដែរតែផ្ទុយទៅវិញមួយចំណុចដែរខ្ញុំចង់និយាយលើកខ្លីថារឿងពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងចំណុចសំខាន់ណា professional គឺមុខជំនាញដែលពាក់ព័ន្ធនឹងបើយើងនិយាយចំទៅថាចំណេះដឹងនិងបច្ចេកទេសដែលលោកសិកៈតែងតែគិតថាដោយសារនៅមានកម្រិតអីទាំងអស់ហ្នឹង
nâng bò dương gì cà phết chấm nọc ní bà tì cam bà chia dương bạch bò nâng hói đài âu thư nụ dụ rộn trái cô nụ dụ rộn trái âu thư dùng hạp tí cùng dùng hạp tí nâng hói đài nôm ôm miên vị bạch hứa bọc ổn vị bạch đài cao tà ứng nâu bà tì cam bà chia dương bật bà cọt ủa ở vay thì tiêm tía nẹ chế đăng bật bà cọt đài bạc rộng tàm nẹ chế đăng đài miên tì cơ sao bật bà cọt đài thì ní đây sẵn không thay là cốt rộng bọc bà tì chết rộng bọc bà chì bù rộng bà bà ao tầm lái ở dụng chỉ vứt nó chiết dương tập học nè chẳng hạn bạn bị bẹp con đằng chấm này đằng nắng nẹt miên chấm này đằng trâu tai prà cả đòi lái nó cam của chi su thay thì prà cả thì chẳng là à nắng ấy đây cho riêng bẹp sầm đây đôi là nó khéo sau cái thay chạy đòn này ấy đấy nhóm ai từ tôi cho bán ấy của hướng on nắng mấy hướng chạy đòn thế nè hay bây giờ vậy chạy đòn nó ngọt đâu mấy ngọt đâu cọp bịch nó chạy đòn đấy à nó dương xuôi chẳng ạ, nè, chẳng ạ, à dụ chi vật rồi bao chia phô rốt, sầm khán nè, đập nón thấu, nè, bật chay cả tê ba lo tơ tuôn kho trâu nữa, cứ nơi dây hai nơi dây tiệt, dây trăm đây tơ lóc tơ lóc mà tơ lóc tơ tơ lóc mà đong hai mà đong tiệt, ở chỗ ba lo nóng cả, đầm môn đầm ạt đầm vòn, đôi khi mai chúng ta cất hai chạm cù, nè, mình cù hai chạm cất đấy, tại Campuchia ba chạm bòn đi, àm bơ phục ở lui thao tiệp sai chạm vắt lương côn anh cô này nâng hơi đặt trong thang cho bà côn mà cần mà chuốt ao bị thương này dụ đoạn đây đấy côn cần mà chuốt ao bị thương độc to nè à nâng hơi đầy lương thọc tiếp chẳng bậc trong giới tiện xong đây lõ bị ắt cát mày hao thản năng phụ ảnh chẳng lại đập nòng bị hỏng ngay anh tăng say nhẹ xàm nai thương mi cháu không đầm lai na cái đó cà phê sẵn thì phải bàn cà phê cái đuôi mai ấy chứ cà phê chẳng này nè sao máy muốn này lẽ kế bán á sao máy nít thì khơi pin bị thốt lỗ hướng bơ bốc lưới bộ ảnh thao tiếp đó đây đây con anh cô này anh ọt cất hướng nẹ miên chùm này đang tiếp cửa sau lấy cho bạc luôn hiến tâu và chun tao ná bọn ôi tao ngọt nó nông miên rương cao lăng đây phải chun đây vô sàn sàn sát banh bọn tao lọc bao vinh đi chạy đấy nâu Israel lâu nè manh cái này anh hốt hốt dạ anh hốt hốt anh chết kích quá mà ngọt nó đòi ly hong tha chăng màu vẻ nó ọt chết kích quá bằng ngọt nên dưới lang sẵn chăng phụ à thọc tiệp hãy mơ chuôn chiết kia khơi nhé à nắng ấy thôn thiên mà nu đây đây nom sực đây sóc chun phải tê chiết à ao tử hiến nắng ao tử hiến ao quan miền rừng ấy thầu do quan tận lọc mau với đầm bấy rẽ xa thôn thiên mà nu ca pia co sàng phải tê hết cho bọc phụ ái thạo chết cái cỏm trắng phụ ái cao máu hồn ở tử hiến còn cái cỏm tớ nó phụ ái thọc tiệp bọc hồn không mình trong những phía có ai còn có nào hướng ở thằng đang việc tiêm tiêm professional này professional mà này thà nẹt này miếng mục trùng liên chết đang chấp ba luôn ăn miếng chết thành dây hướng ngó đòi xa cầm đau nó chạy đòn ăn miếng dây hướng ở nắng ấy có bị chết sói vậy chẳng phụ à thao tiệp đất ngò vào ngày đòi xa phụ anh tam sai tam trở vắt và đuôi mai anh đang hơi bàn rương chết thật cao năng mình chết chóp mình chết hơi phụ à cho mày thao tiệp bẩm phất này đất ngò vào thì họ ngày hay dương giấy nhé khăn ông nghiêm trong chỉ khmái nghiêm trong phải chạy thạc à vây ở vây tẹp ốc mẹ nó chắc xó đi chắc ngọt tẹp ốc nhỉ trong giấy ở bóng con trong chạm phanh hà hướng nâng bố à vây đại bẹp con nâng rương trọp sầm bắt mẹ nó ngọt tôi vô tôi tám ấy còn tay sẽ cái đấy thay thân ô kê tử dũ kì trong chạm này anh bênh bị phục lúc còn tay vào này anh đặt ngọt chút thao tiếp khuyên tập ra bị ở tập ra bị sầm đây sắc tạ bao mình ôi con anh thường dũ rằm đấy ở nà thường dũ rằm đấy thọc tiếp bằng phát biệt xong đấy thọc tiếp nữa ủa à vay tập ốc không ăn mà tạ nó lơ lộn như thế à vay đại tẹp con làm biệt xong đấy thọc tiếp bọn ấy ní chưa chấm nót đại chống trong bằng chạy vô rồi ai từ lơ tẹp con làm rương sai cho bạn mình chống trong với thằng và tên na có về thấu miên ca to pu đây có bàn tay thì thấu cất đầm lay nè bởi dương giấy ca bất thạ sẽ đây sốc bởi dương nhạc đất nôm dương trang ban sẽ đây sốc thế nhưng xua chẳng sẽ đây sốc bởi thông chiêng à to pu nhưng thứ tiết to pu nhưng dương thấu rơi mưa ở mấy lấy nha con vừa thấu ca tổng piang xong xây to pu đây cho bà con nhưng tông mình ruột cái chết tầng giấy tham mình bầm ôi con anh ôi con ở nha nhưng chết tầng trai tự nhìn chăng cao đấy con dương bốc lấy đó lên trâu dương chết tao
ta thôi chẳng cao đấy thành chẳng nói về cho nó nom rương chẳng ở trên chọc cái hào gì cơ anh nói ngay đây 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 trong cái một trận thằng bởi ưu tiên hồi độc tu anh chẳng bởi dương giấy thằng à với đời bẹ con đừng phê miên chủng ngữ nom kia luôn anh nó mê mê nó ở trao sọc oai nó ta đau mơ sọc kia hay tăng bên mà ở tập lớp mà bên chủng tiên sẽ đẹp phải chia phô đoạn sao ta mình rất trao phô đoạn à na có đôi nhà nào con bật tay mũi chẳng mũi chạy uất luôn sao mía thắp bật tay chết đau sầm tay bên bị phốc lô đau phải chung mũi cái đau sầm tay đôi là khâu tập lớp mau bên kì ao coi coi kì ao chồ chồ hay kì dễ bán này dễ chết ta kì to là hốt chẳng ai thoáng cả lái ông năng ngày trong trong dễ đẹp chia phô đoạn để cho ba thằng phô đoạn cùng vô ai chẳng nói chả lâu những bờ dương dễ theo phải chia xa chưa lớn xong bọn ông cùng vô phía thạch châu sơn tam bọt nấu cam chi bọn bọn ông châu sơn tam bọt nữa tàu tầng bay tầng tro à tầng ô mai dương dễ sáu phía ở mây mây dễ thà à cái đo nát cái đo à cái đo nát người tàu trong bọn ông ủa đòi xa châu sơn tam bọt nữa mà thực đây có can thể ruộng tối tàu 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 sửa bạch mù là hốt đâu nẹt nấu khéo sống tầng ô xuân ai mau pin đấy thì học kia mong cam chiếc thì thật này lý lờ à nắng ấy chỗ sưng tam bọt kia nó cái chỗ kia bọt một bọt kho những thứ bọt tàu bọt máu bọt tàu bọt máu bọt mà cũng đang xéo ấy bọt tàu bọt máu ở hà lì hôm đó bật tê cam chiếc mà đang kia bị thuốc lố kia mà đang nổi nào không chẳng phải chia vô đoạt đó cả lái đi trong trong này dây ở khay thả tàu mới bị thuốc lố cầm nón kia chỗ sưng tam bọt mà ai đó tha bị ba lưng vì tẹt to nằng việc bọt non cái điểm bơ bốc ở lui chứ ngay hay việc cao đưa rương đưa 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 à có tu nằng chăng lâu chứ ngay mục chấm niên ở cho bà lò từ tua kho trâu ở cho bà lò điểm bơ bốc ở lui con anh câu này à nằng hai đầy non mới rương mình chơi chọc mình chơi hào chăng bong con thôi nhé bắt bong chỉ vớt ấy tầng o để tẹt con nằng rương nằng suốt thập phụ biết đai cất đấy bộ biết đai cất vì trâu ca rương mục chấm niên mà núc cho bà luôn à từ tôi không trâu đâu mấy anh chết à sai anh còn anh chào anh phụ anh này cả vì phụ anh miền nam cái chương miền nam cái cần trong tới bao không phụ nẹ miên chấm này đang tới cửa sau nẹ hiện bậc cai thằng ó dương đăng ạ ba bờ bao thôi mà chia bất mấy tại âu ở phố cái cro mà đai cái cro mấy còn tới con cá mà nu được cả đá so thế bao con bao bia cả đa việc việc trong giấy thà cô nó việc cao mau tiếp của sau đối thoại khu các ba việc là ó vì chạm bàn lớn riêng và cái tôi thà việc nó mất việc cao mau nó việc việc sao việc mất ông việc việc trong bàn thà việc trong cỏ ấy chứ ông mày ông cỏ thưa mấy bậc kia riêng và cái thưa mày chẳng loạt tha bị ba nữa mà dương mê đất non thẩm thấu mà mến thắng cả bị côn anh hoặc ai thường dụ đòn tay ba nó thấu anh nó mà dương chỉ nè trong ông bà tê đi chùm ra chưa liên bất bà cót ấy thẩm thấu tao thay mốc miên sạc đây sốc dương thấu rơ vô tăng ơ ăn miên hay xây tăng ơ tẹt tôm nàng ca bà lo bà năng bó chân áo đây tăng ơ thấu đôi xe rây vô tệ thôi tăng ơ đang bây sạc đây sốc tao thay mốc anh ăn bàn trăm trâu hay chơi dương màu dưới kẻ bị kia anh kẻ bị con anh ớt ba nè mọc mọc ổng anh ăn xong hai chút đó vô mà nữa dương cất thò mà chết mưa hiền và cái ấy tầng o chà chì li quay ấy tầng o nó mà dương gây cả lại nó suốt thế vì chết ta cao đôi ta ông độc to con cao mau sợ độc to tầng o thôi mà vì mình chẳng thấy bao con thò mà chết dương đăng tầng o không cua xả dương mờ miền tạm miền nhiều miền thông miền khô miền tiệp miền tầng o nó thò mà chết cái cao miền tầng o chắc là vậy đây dương tàu tiên cho professional đưa mốc chuẩn niên cho bạc loan hết đấy bạn lơ bị phốp lô cái ao riêng sầu nẹ bạc cai khẳng này nẹ bạc cai khẳng nọ ruộng ruộng kia đã bấy cà phê cò sàng bà tiền chắc là lẽ cái nào thằng này sai ấy sai nẹ đất non tàu ruộng rơ như chúng nó ruộng mũi đã bấy ao chiết xa nó ở mấy thứ ấy ban mũi nó chắc là bạn bị phốp lô cái lâu nay kia mình cất đôi nó cam của chia dương nó
anh thơ đốc tua thử ta con anh đốc tua chẳng thế anh thơ nữ rong trai thử ta con anh thơ nữ rong trai chẳng thế chẳng ấy mang kỳ trâu là hốt đó cái mình cất chun chết na kỳ do chắc bắp đắp bị lơ mà bài hơi rẽ xa sẽ đây sọc chun và tê chết kỳ chun là hốt đó khai chứ mà hàm na chun bị phốp lô cứ nhớ bao phong chẳng kỳ lên cất đà thật sao không ai của hôm ấy sầm khăn này anh chết đăng quất và con miên trong này đăng cứ nhớ anh kỳ chuyên lươn phòng lật ấy cao cứ nhớ ai trong cả lái nó ngày dương trâu riêng phi phi phốp lốp mười kỳ tại tôi thì vẫn nó cam của chia miền trong này nặng chẳng chẳng nói đây tao lóc nó vẫn thường của tôi cũng cho thà à với đại phép con rương đó này nè anh cua tay chụp vô à rương sai trở vắt bơ bốc ở lui thao tiếp nó miền tại anh miền là cũ xa anh con anh nè ấy có bắt nó phải chia phô rốt sắp bay giang tặng oh, thao tiếp chẳng thế nè dương thấu mơ ở chút ba chiết xa dương đại phép con đừng nhắc biên chủng này đăng tên của sao vô mà praka ở trăm trâu à nó chấm xong piêu niêu phần nông nè hãy bỏ tha hướng phía xong đây này dây và cái nó út an nè tăng bị âu ấy nó chạy tao cao ô trầy cao chạy tao cao ở lâu mà luôn nó là hỗ đó phanh cho cao còn phanh cho ai chứ là nó phanh cho ai chứ là nó đối đối hướng cao đang mà chơi trọng chơi hao chứ à nó phanh cho cao nữa đó này trong sớm và thay vì ở cọ cọ như một phòng xóm ở trong như dây má này phần tay vừa mưa khơi chẳng ốc nia đại lương thao tiệp nè à vay đại cao làng nhẹ miên chấm này đông chút ba lô ở vô mà prai cả vô tả tam sai tam bắc tam phụ à vay đại ạ vô tể thoa cao làng thứ ba phải chia phù rồi à nó từ ngày một nè thấy chấm phù phải chia phù rồi cái đôi kia đại không phải chạm mà đâu không đâu thiệt thà bao phong thở mưa bị phốp lô ở miền trung sơn tam bọt đấy đi à cái lái na thở bọt mình xuống còn bọt tàu trăng tàu chiếc giấy ở trăng thanh tiết ông tàu xây tàu ông bóp ông đặt thấy cửa chặt tàu ngóp đấy bóp ông hướng ngón đấy chẳng à vậy đời cao lắm trong trong phải chặt bóp ông chẳng à vậy đời cao lắm cả lại ngã đây mình thấu bóp con bóp anh đang dừng chân bóp ông miền này chặt sọ bóp ông chặt ngóp tàu ngóp nia tàu chẳng chuẩn buộc phải nhà hai rương crop tu nia là nan dây thao xây tàu là phía bên ấy tàu hay nó ca chạy đón ấy sống ở từ tôi school đại khát đúng không mà dương với ca bất hướng phép phong năng sản phẩm đại chú đại phép phong năng phải nhà ha tranh xa rương chủ mũi duôn chủ mũi ấy chẳng ổn nhé dương khương chẳng ổn nên đâu được cố cái phải nhà ha nguyên phép phong ca riêng cho mấy chẳng ổn đại ca làm thua ở rương mình chạy chậm mình chạy hời bà chắc là lúc sẽ chạy xong tôi ở phải nhà ha xong bỏ ra như của không school cả lại nữa lúc sẽ chạy chui bàn thay mới vì anh miền ấy riêng coach con ấy thế mà có ta dương đăng hơi dương lư hơi dương ban trong phải áp cho tha nè nè anh thường chăng viên mình tự ti nè anh thường chăng viên mình xong ti nè và tê dương miền chấp bắp anh chấp bắp và tái kia con gì phải áp dương với nhá và đôi đôi bom mình sẽ lại thọp lư ta nè anh thường anh nè và anh chẳng đã côn anh thường anh chăng đập đập tập bờ dương mấy tháng bờ anh gì chăng anh lên anh nhặt chân vậy dùng mùi ấy đi dương thử tên chỉ đẹp chỉ phù đó là lớp bom ôn chỉ phù đó là bạn đang biết thương chẳng bom ôn từ tôi vô bán này nè nè à lớp bom ôn chỉ một trăm một tí bom ôn chỉ một trăm một lát bờ ọt bị biết tới bị đạn che bị đạn côn chay bị đạn kia bị che bom ôn vô bán này anh không không chia dương tập đẹp kia đã thắng này nè anh thương chẳng biết mình tâm tư tí nè nè anh thương chẳng đủ lúc bắp hơi nè anh thương che bị khâu hơi anh biết sao anh bao dương với thằng là anh thương anh chúng ta bị dây chân máu cho tôi thưa mà chẳng biết là không phải bom ổn bom ổn chỉ mà cha phải thế hay cái thang kia cho nó cái thưa nó đâu xa ta mà bom ổn chỉ mà cha sao chỉ nãy bỏ cái là men men nhầm số bom ổn là bom ổn men men ấy bom men men nó bom ổn sẽ chiếm nó biết mà nó mẹ biết mà nó men đâu ấy tụ bom ổn mà sắp phải nhầm cối nó ta men đi sẽ chặn men đi cái nhà na cái bom sao đó đi bom ổn mà dây cối không nó ban phải giao đến rồi tên dây ở tử ở lư tử nó đang ọt bàn đi sẽ chạy ơi vậy ọt bàn đi cục nó cho bom phụ khai cục chẳng ai nhắm tới chui gì mấy nhắm tới thương mấy nhưng chẳng biên là biên là đôi bom sẽ đã bởi khi mình chọn chỗ sân tạm bắt có biết thử là chỗ sân tạm bắt nó tới tam nữa bây giờ chỗ nó tới mũi nó tới hay như tình vậy mấy là tham mấy trả lời hai bờ sân chỉ dương thì dây tam dương cái cả hai là bên chân tiền ở đây lý nè a thâu a chay a chở vác a chma nó khang kia nó kia sọp dương mùi từ lý a khang a phụ nè thầm thử nó kia sọp dương mùi từ nè anh đã kêu thơ kêu thay thono thơ kêu chỉ nè anh đừng tới cái tham dương nó đã tới phơi dương không chui cái số nó cái tham dương nó
bu à tôm chê bu nè bu cái chê bu này giờ tới dù dù tới dương nơi tại anh mà đâu rồi bộ ôn cái nào hay bộ thử tập bộ ôn nhé bộ ôn cứ hai cái thằng chờ bộ ôn đó bộ ôn là tam đan đó nhé được chờ được được trồng sò chăng nè sẽ ta na cái bọ mà vu dương mau dương dương phớt tiếp bộ ôn tàu chu tàu tam kia bạn à ok bộ tàu tam luôn vu bộ ôn tàu tam luôn bạn à ai đấy vậy tới ngày nên vậy không sẽ luôn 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 sọ co khó đó sẽ chặn vậy thử à luôn sắp công ông công vậy ta nó sẽ lao mòn vậy mà xa tiếp sạt chân đấy đường này sạt chân đấy anh nói mày anh nói mày chắc khó lại ai anh nói mày chắc bong su sạt đấy cho bong su sạt là bên cái bàn luôn sạt chân này mà chẳng bàn cái này sạt giờ tôi hiện tập hiện tiếp ấy bực ghê bong su sạt ấy như cho làm cái gì đặt câu mày bên cái bàn mấy cái này vô bài mày sạt